tangisan yang tak pernah didengar. Selama ini, rakyat Malaysia hanya mengenali Mas Idayu sebagai ratu dangdut yang penuh tenaga, senyuman yang tak pernah lekang dari bibir, dan keyakinan yang mampu menenggelamkan pentas sebesar manapun. Namun, di balik cahaya lampu sorotan, tersembunyi satu kegelapan yang tak pernah dia dedahkan. Dalam satu temu bual eksklusif yang akhirnya menyingkap sisi kelam kehidupannya, Mas Idayu, atau lebih mesra dipanggil Mami oleh para peminat dan protegenya, menggugurkan satu demi satu lapisan kepura-puraan yang selama ini membalut luka di hatinya. Dengan suara yang perlahan namun bergetar, beliau mengakui sesuatu yang selama ini hanya menjadi bisik-bisik belakang pentas, bahwa rumah tangganya bersama Muhammad Sufia. Saya bukan nak menagih simpati, katanya, sambil menunduk menahan air mata. Saya cuma dah penat. Penat berpura-pura semuanya baik-baik saja. Dah bertahun saya simpan, tapi malam tadi, saya mimpi Mak. Dia peluk saya, dan saya terjag. Pengakuan itu mengejutkan ramai. Bagaimana mungkin seorang wanita yang tampak begitu kuat, begitu lantang, boleh terperangkap dalam hubungan yang menyeksa jiwa dan raga? Namun itulah yang berlaku. Mas Idayu mendedahkan bahwa selama bertahun, dia menjadi mangsa emosi kadang-kadang fisikal oleh lelaki yang sepatutnya melindunginya. Sufian bukan saja suami, dia juga pengawal hidup saya. Dia kawal siapa saya jumpa, apa saya pakai, dengan siapa saya bercakap. Setiap hari, saya hidup dalam ketakutan. Kadang-kadang dia senyap berhari-hari. Kadang-kadang dia menjerit macam orang gila hanya kerana saya lambat balas message. Kisahnya bukan sekadar kisah penganiayaan rumah tangga. Ia adalah kisah tentang bagaimana seseorang yang kelihatan gagah di luar boleh hancur di dalam. Tentang bagaimana masyarakat sering gagal membaca isyarat penderitaan yang tersembunyi di sebalik solekan tebal dan ketawa yang dibuat-buat. Mas Idayu menceritakan satu insiden yang menjadi titik perubahan dalam hidupnya malam, ketika dia hampir mengambil keputusan untuk mengakhiri semuanya, termasuk hidupnya sendiri. Malam itu saya balik dari rakaman, letih, penat mental, fisikal. Sampai rumah, saya nampak dia tengah duduk tengok telepon. Tak angkat muka pun. Saya tanya kenapa marah. Dia bangun, rempuh saya ke dinding. Saya terduduk, lutut saya berdarah. Tapi yang paling sakit bukan itu, yang paling sakit, dia tak minta maaf pun. Dia cuma tengok saya macam saya sampah. Air matanya mengalir saat dia menggambarkan bagaimana dia memandang ke arah cermin malam itu, dan tidak kenal siapa yang sedang merenung balik ke arahnya. Saya tengok perempuan dalam cermin itu mata lebam, bibir pecah. Itu bukan saya. Itu bukan Mami yang semua orang kenal. Saya tak tahu saya siapa lagi. Penderitaan Mas Idayu bukan sahaja menjalar dalam rumahnya tetapi juga di tempat kerja. Dia sering dipaksa untuk hadir ke acara dengan wajah ceria, walaupun hatinya sedang menangis. Ada ketika dia perlu menari dan menyanyi, walaupun lututnya masih luka, atau matanya masih sembab. Namun, demi peminat, dia tetap berdiri. Saya pernah berdiri atas pentas, menyanyi selangit dengan dada penuh sesak sebab baru lepas gaduh. Saya senyum, saya menari, dan dalam hati saya berdoa, "Ya Allah, tolong cukupkan lagu ni cepat, aku nak pergi tandas menangis." Masa berlalu, dan luka-luka itu tidak sembuh, malah semakin dalam. Namun, tidak ada siapa tahu, tidak ada siapa peduli, atau mungkin semua percaya dia kuat. Tetapi semua manusia ada batas, dan bagi Mas Idayu, batas itu telah lama dilangkaui. Pendedahan ini bukan semata-mata tentang membongkar kisah silam. Ia adalah permulaan kepada sesuatu yang lebih besar, satu seruan, satu jeritan dari dalam jiwa seorang wanita yang selama ini disangka kebal. Ia adalah kisah seorang selebriti, tetapi juga kisah ribuan wanita di luar sana yang terperangkap dalam hubungan toksik namun tidak berani bersuara. Saya cakap hari ini bukan sebab saya nak balas dendam, saya bercakap sebab saya dah letih disalah anggap, dah letih simpan semua ni. Dan saya tahu, ramai wanita kat luar sana yang lalui benda yang sama, tapi mereka rasa mereka keseorangan. Saya nak mereka tahu kamu tak keseorangan. Kalau saya boleh keluar, kamu pun boleh. Namun, seiring dengan pendedahan ini,
muncul juga persoalan-persoalan yang lebih mendalam. Mengapa Mas Idayu mengambil masa begitu lama untuk bersuara? Apakah ada sesuatu yang lebih gelap lagi yang belum diceritakan? Dan siapakah sebenarnya Muhammad Sufyan C. Isa, seorang suami penyayang seperti yang pernah dikongsikan di media sosial? Atau seorang perosak jiwa yang bersembunyi di sebalik wajah tenang? Apa yang berlaku di antara dinding rumah mereka selama ini hanyalah milik mereka berdua. Tetapi dengan setiap patah kata yang terkeluar dari mulut Mas Idayu, satu demi satu kebenaran mulai tersingkap, dan rakyat Malaysia kini tidak lagi melihat beliau hanya sebagai seorang penghibur, tetapi sebagai seorang wanita yang bangkit dari serpihan luka, membawa bersama suara yang selama ini dibungkam. Malam itu, hujan turun renyai-renyai. Seolah-olah, langit juga turut berkabung atas segala derita yang dipendam oleh Mas Idayu selama ini. Dia duduk sendirian di hujung katil empuk yang dulunya menjadi tempat dia dan Sufyan bersenda tawa, tetapi kini hanya tinggal bayang, dingin dan sunyi. Tangannya menggenggam sehelai kain batik lusuh, satu-satunya peninggalan arwah ibunya yang selalu menjadi tempat dia mencari kekuatan. Kain itu telah koyak sedikit di hujung, tetapi baunya masih sama. Bau kampung, bau kasih sayang, bau tempat dia pernah merasa aman. Di atas meja solek, masih ada bedak padat yang sudah hampir habis, dan sebatang gincu merah yang sudah tumpul warna kegemarannya. Bukan karena dia sukakan perhatian, tetapi karena gincu itu membuatnya kelihatan kuat di hadapan kamera. Setiap kali dia sapukan warna itu ke bibir, dia berbisik pada dirinya sendiri, "Mami kuat, Mami kena kuat." Tetapi kekuatan itu tidak datang mudah. Setiap pagi, sebelum keluar bekerja, dia perlu memilih baju yang tidak terlalu ketat, tidak terlalu menonjol, tidak mencolok mata. Semuanya perlu mengikut kehendak Sufyan. Atau dia akan pulang ke rumah dan mendengar pintu dihempas, suara ditinggikan, dan kadangkala tamparan yang singgah ke pipi tanpa sebarang amaran. Ada satu hari yang masih segar dalam ingatannya. Hari itu dia dijemput menjadi juri dalam sebuah program nyanyian di stesen televisi terkenal. Saat dia melangkah masuk ke bilik persolekan, dia menerima satu pesanan ringkas. "Kenapa senyum dengan produser tuh lama sangat semalam? Kau pikir aku tak tahu?" Tangannya menggigil. Telepon hampir terjatuh. Dia pandang cermin dan coba kawal air mata. 3 juru solek di sekelilingnya bercerita tentang drama semalam, tentang pelakon baru yang sensasi, dan di tengah tawa mereka, Mas Idayu hanya diam. Di hatinya, hanya ada debaran dan ketakutan. Malam itu, dia pulang ke rumah dan disambut dengan dingin. Pinggan makan malam masih belum berusik. Sufyan duduk di ruang tamu, menonton TV dengan wajah keras. Mas Idayu tahu dia perlu berdiam diri. Kalau dia coba terangkan, dia akan dianggap membela diri. Kalau dia terus senyap, dia dianggap mengaku bersalah. Pernah satu ketika, dalam satu momen yang aneh, Sufyan datang ke biliknya ketika dia sedang bersiap. Dia ambil sikat dari tangannya dan menyisir rambut Mas Idayu perlahan. Dia tersenyum dan berbisik, "Awak cantik malam nih." Untuk sesaat, Mas Idayu terasa seperti seorang wanita yang dicintai. Tetapi momen itu tidak lama. 2 hari kemudian, karena satu mesej kerja daripada seorang pengurus lelaki, dia dituduh curang dan diugut akan dicerai serta-merta. Itulah corak kehidupannya selama bertahun-tahun kitaran antara harapan palsu dan kezaliman yang berulang. Di luar, peminat memuji beliau sebagai ikon yang penuh keyakinan dan glamor. Mereka tidak tahu bahwa selebriti yang bersinar itu pulang ke rumah dalam keadaan letih. Bukan karena kerja, tetapi karena harus berperang dengan emosi sendiri. Kadangkala dia duduk di dapur, makan magi dalam mangkuk plastik, sambil mendengar bunyi gelas dibaling di ruang tamu, hanya karena dia tidak menjawab panggilan tepat waktu. Anaknya satu-satunya cahaya dalam hidupnya menjadi saksi bisu. Pernah suatu malam, anaknya bertanya, "Mami, kenapa pipi Mami biru?" Mas Idayu tersenyum dan jawab, "Tersandung meja, sayang." Padahal, semua dalam rumah itu tahu. Tidak ada meja yang mampu meninggalkan bekas luka seperti itu.
Ada masa dia duduk di ruang tamu sendirian, memegang buku nota kecil yang dia simpan sejak muda, buku yang penuh dengan lirik lagu, impian dan puisi. Dalam salah satu halaman dia tulis, "Kalau aku mati hari ini, biarlah orang tahu bahwa aku pernah mencintai dengan seluruh jiwaku, walaupun jiwaku yang hancur akhirnya." Baris itu ditulis malam, selepas dia dikurung dalam bilik tidur selama 2 hari. Tanpa telepon, tanpa makanan. Hanya karena dia mengambil gambar bersama rakan penyanyi lelaki di sebuah majelis amal. Namun, dalam kegelapan itu, ada satu nyala api yang perlahan-lahan membesar. Hati wanita yang selama ini dihancurkan, kini membina dirinya semula sedikit demi sedikit. Bukan karena benci, tetapi karena penat. Penat melihat dirinya sendiri hilang. Perlahan-lahan, dia mula menulis kembali. Bukan lagu, tetapi perasaan. Dia tulis segalanya dalam diari berkulit coklat yang disembunyikan di bawah tilam. Setiap helaian menjadi saksi kepada tangisan, harapan, dan keinginan untuk bebas. Dan suatu malam, selepas bertahun-tahun, Mas Idayu berdiri di hadapan cermin, memandang wajahnya yang kini dihiasi garis-garis usia dan luka silam. Tetapi kali ini, dia tidak menangis. Dia sapukan gincu merah warna yang sama dan berbisik, "Mami tak akan diam lagi." Itulah malam dia membuat keputusan untuk mendedahkan semuanya. Malam itu, selepas mendedahkan segalanya kepada seorang wartawan yang dia percaya, Mas Idayu pulang ke rumah dengan langkah perlahan. Ada sesuatu yang berbeza dalam caranya menatap dunia, bukan kemenangan, bukan kelegaan, tetapi sejenis kehampaan yang sukar dijelaskan. Seolah-olah, dengan membuka kunci sebuah peti rahasia, dia bukan sahaja melepaskan kebenaran, tetapi juga sesuatu yang tidak dapat dia kawal. Pintu rumahnya masih sama, kayu berwarna gelap dengan kesan calar halus di sisi kanan bekas siku Sufyan suatu malam ketika dia hilang kawalan. Lampu di ruang tamu menyala redup, dan segala-galanya tampak tenang, hampir terlalu tenang. Mas Idayu melangkah masuk, meletakkan beg tangan di tempat biasa, lalu duduk di sofa yang sudah melesak di sebelah kiri, tempat dia selalu berdiam diri selepas ribut rumah tangga. Namun kali ini, ada satu perasaan aneh menyusup masuk ke dalam dirinya, seperti ada mata yang memerhati, seperti ada sesuatu yang belum selesai. Dia memandang ke arah rak buku, dan matanya tertancap pada satu kotak kayu kecil, kotak yang Sufyan selalu larang dia buka. Itu kotak surat-surat penting, katanya suatu masa dulu. Tapi malam itu, entah kenapa, Mas Idayu berdiri, mengambil kotak itu dan membawanya ke bilik tidur. Dia duduk di lantai, menarik nafas dalam-dalam sebelum membuka penutupnya. Di dalam, bukan surat-surat bank atau dokumen rasmi seperti yang dia sangka, tetapi gambar. Puluhan keping gambar. Bukan gambar keluarga, bukan gambar anak, tapi gambar dirinya. Gambar yang dia tak pernah tahu wujud. Gambar dia sedang tidur. Gambar dia sedang menangis di bilik air. Gambar dia menatap cermin sambil menyapu bedak. Setiap satu kelihatan seperti direkam secara rahasia. Jantungnya berdegup laju. Tangannya menggeletar ketika menyelak gambar satu demi satu. Siapa yang ambil semua ini? Bila? Mengapa? Di bawah sekali, dia menemui satu sampul surat berwarna krim tanpa nama. Dalamnya cuma sekeping nota, tulisan tangan yang dikenali tulisan Sufyan. "Kau boleh tipu mereka, tapi aku tahu siapa kau sebenar." Apa maksudnya? Apa yang coba disampaikan? Mas Idayu tidak tahu. Tapi yang jelas, malam itu dia tidak tidur. Keesokan paginya, telepon bimbitnya berbunyi bukan daripada wartawan, bukan daripada produser rancangan, tetapi daripada nomor tidak dikenali. Dia hampir tidak menjawab. Tetapi, satu rasa ingin tahu memaksanya untuk tekan butang hijau. Suara di hujung talian perlahan, serak dan berat. "Cik Idayu, awak pasti mau teruskan ini?" Mas Idayu terdiam. "Siapa nih?" Suara itu tidak menjawab. Cuma ketawa kecil, dan talian diputuskan. Pagi itu,
dia keluar rumah dengan perasaan bercampur baur. Wartawan yang dia temui malam semalam sepatutnya akan menerbitkan artikel eksklusif dalam masa beberapa hari. Tetapi sebelum itu, Mas Idayu ingin ke tempat yang sudah lama dia tinggalkan, kampung halamannya. Rumah kayu kecil itu masih berdiri, dikelilingi pokok rambutan dan belimbing buluh. Dindingnya sudah kusam, tapi kenangannya masih segar. Disinilah dia mula menyanyi, mula bermimpi. Disinilah dia pernah berlari-lari kecil, mengejar ayam peliharaan ayahnya, dan mendengar suara Mak mengaji dari dapur. Namun kini, rumah itu terasa sunyi, terlalu sunyi. Dia masuk ke dalam, menyapu debu di meja makan, lalu duduk bersandar di dinding ruang tamu. Dari sini, dia dapat melihat album lama yang tersimpan di bawah meja TV. Dia buka satu persatu gambar arwah ibu, gambar dia waktu kecil, dan satu gambar yang membuatkan darahnya berhenti mengalir seketika. Dalam gambar itu, dia berdiri di tepi sungai, bersama seorang lelaki, tetapi itu bukan Sufyan. Itu bukan bekas suaminya yang pertama juga. Lelaki itu, siapa? Wajahnya samar, sedikit kabur, tetapi kedudukannya begitu rapat dengan Mas Idayu. Tangan lelaki itu berada di belakang pinggangnya, senyumannya ganjil, tidak seperti kenangan yang manis. Dia coba ingat, bila gambar ini diambil, siapa juru gambarnya, dan kenapa gambar itu ada di kampung? Malam itu, ketika duduk di beranda menghadap langit bertabur bintang, Mas Idayu membuka semula diari lamanya. Di muka surat terakhir, ada satu catatan yang dia tidak ingat pernah tulis. Jangan biarkan mereka tahu tentang malam sungai itu. Bukan semua rahasia patut dibuka. Tangannya menggeletar. Malam sungai itu? Apa yang berlaku malam itu? Kenapa dia tidak ingat? Pikiran Mas Idayu kini terpecah dua antara luka yang sudah dia dedahkan dan rahasia lain yang masih terkunci di dalam dirinya sendiri. Mungkinkah semuanya lebih rumit daripada sekadar penderaan suami? Adakah dia juga menyimpan sisi gelap yang selama ini dia nafikan? Suara dalam dirinya mula berbisik, kebenaran tak selalunya membebaskan. Kadangkala, ia membakar segalanya. Pagi itu, langit kelabu menyelubungi desa kecil, yang pernah menjadi syurga masa kecil Mas Idayu. Kabus tebal turun perlahan, menutupi jalan tanah merah yang menghubungkan rumah kayunya ke simpang utama. Dia duduk di anak tangga, menggenggam cawan kopi yang sudah lama sejuk, matanya menatap hutan di kejauhan hutan yang menyimpan lebih banyak kenangan daripada yang sanggup dia ingat. Sepanjang malam, dia tidak lelap. Hatinya diganggu oleh wajah lelaki dalam gambar itu. Siapa dia? Kenapa senyuman itu terasa mengancam? Dan lebih aneh lagi, kenapa dia tidak mampu mengingati langsung kehadiran lelaki itu dalam hidupnya? Dia meneliti kembali gambar berulang kali, berharap akan muncul satu serpihan memori, satu detik kecil, tapi semuanya kosong. Ketika dia bertanya kepada Mak Usu, satu-satunya saudara tua yang masih tinggal di kampung itu, wanita itu hanya senyum kelat dan menjawab, "Bukan semua benda elok dikorek, Idayu, ada yang patut kita biar dalam tanah." Jawaban itu menambahkan rasa tidak tenang. Ada sesuatu yang lebih besar, sesuatu yang bukan sekadar tentang Sufyan. Dalam perjalanan pulang ke Kuala Lumpur, Mas Idayu memerhati sekeliling jalan raya yang dia hafal luar dalam kini terasa asing. Lagu-lagu dalam radio tidak lagi menyentuh perasaannya seperti dulu. Dia hanya duduk diam, jari-jarinya mengetuk stereng kereta, coba menenangkan degup jantung yang tidak tahu sebabnya makin laju. Setibanya di rumah, suasana terasa berbeza. Bau pewangi ruang tamu yang biasa dia gunakan tidak sama. Seperti ada seseorang yang baru keluar dari rumah, tetapi pintu tidak terbuka, tiada kesan pecah masuk. Dia memeriksa seluruh ruang, tiada apa-apa yang hilang, tetapi ada sesuatu yang tidak kena. Bingkai gambar yang selalu dia letak di tepi TV gambar bersama anak kini, telah terbalik menghadap dinding. Dia coba abaikan. Coba rasional. Mungkin anaknya tertinggal sesuatu. Mungkin pembantu rumah silap susun. Tapi rasa di hatinya tidak menipu. Malam itu,
Dia duduk di meja makan, coba menulis semula segala yang dia ingat tentang lelaki dalam gambar ketinggian, potongan rambut, bentuk senyuman, malah pakaian, tapi setiap kali penanya menyentuh kertas, kepalanya terasa sakit seperti ditusuk jarum. Ada sesuatu dalam pikirannya yang enggan dilepaskan. Diari kulit coklat yang disembunyikan di bawah tilam, kini jadi teman setia. Setiap malam dia tulis bukan untuk dikenang, tapi untuk mengingat. Dia tulis mimpi, dia tulis bayangan, dia tulis ketakutan. Dan semakin dia menulis, semakin kerap dia terasa seperti sedang dibaca balik oleh seseorang. Satu malam, dia bermimpi dirinya berjalan di tepi sungai-sungai yang sama seperti dalam gambar. Dia menyanyi perlahan, suara kecil seperti kanak-kanak. Tiba-tiba, ada suara lelaki dari belakang, "Kenapa tinggalkan aku malam tuh?" Dia berpaling dan wajah itu muncul. Lelaki itu, bukan Sufyan, bukan bekas suaminya yang pertama, tapi wajah yang terlalu dekat. Dia terjaga dengan peluh membasahi bantal. Nafas tercungap. Dan di atas meja sisi katil, diari kulit coklatnya terbuka pada halaman terakhir. Tiada angin, tiada sesiapa di rumah. Dan yang lebih pelik, ada ayat baru yang muncul. Mereka tidak akan percaya jika aku cakap siapa sebenarnya dia. Dia tidak ingat menulisnya. Keesokan harinya, dia kembali bertemu dengan wartawan yang sama. Tetapi kali ini, lelaki itu kelihatan gelisah. Matanya liar, suaranya tergagap. Saya tak pasti patut teruskan artikel nih. Ada seseorang message saya. Tak ada nama, tapi dia tahu nomor pribadi saya. Dia kata, hentikan. Mas Idayu terdiam. Sufyan, wartawan itu geleng. Saya tak rasa. Nada message tuh lebih tua, lebih tenang. Tapi ugutan dia jelas. Katanya, sesetengah cerita bukan untuk didengar. Biar ia kekal rahasia. Dia terpaksa akur. Artikel itu tidak jadi diterbitkan. Dan malam itu, Mas Idayu kembali ke rak buku, tempat dia temui kotak rahasia Sufyan. Tapi kali ini, kotak itu sudah tiada. Dia selongkar semua tempat. Dalam almari, bawah katil, laci dapur, belakang langsir. Tiada, dan di tempat kotak itu pernah diletakkan hanya tinggal sekeping kertas kecil. Dengan tulisan tangan yang sama seperti dalam gambar, diam adalah perlindungan. Kebenaran adalah pintu neraka. Sejak malam itu, Mas Idayu tidak pernah bercakap lagi tentang Sufyan, tentang lelaki dalam gambar, tentang malam sungai itu. Kehidupannya kembali ke layar kaca, kembali menjadi juri rancangan reality, kembali senyum di hadapan kamera. Peminat menganggap semuanya sudah reda. Media menutup kisahnya seperti debu yang disapu ke bawah permaidani. Tapi orang-orang terdekat tahu dia tidak pernah sama. Kadangkala dia termenung terlalu lama di tepi pentas. Kadangkala dia bercakap sendiri. Kadangkala, bila seseorang menyebut nama Sufyan di belakang pentas, matanya tiba-tiba merah dan dia minta ditinggalkan sendirian. Anaknya pernah bertanya, "Mami, siapa lelaki dalam gambar tuh?" Dan Mas Idayu cuma senyum, satu senyuman yang tidak sampai ke mata. Cuma seseorang yang pernah Mami kenal. Tapi sekarang, dia dah tak ada. Tidak ada siapa tahu, tak ada itu bermaksud apa. Mati, hilang, dilupakan, atau masih ada di sekeliling dalam bayang-bayang menanti masa untuk kembali, dan malam-malam tertentu. Bila bulan penuh menggantung tinggi, orang kampung pernah lihat kelibat seorang wanita berjalan di tepi sungai. Lama sungai yang pernah menjadi rahasia, dengan gaun putih, rambut panjang, dan lagu lama yang berbisik di angin. Mereka tidak pernah pasti itu siapa. Mereka tidak pernah berani menegur, dan mereka juga tidak pernah melupakan.